Wanɛ i̱ Bentiu banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wa Pangak banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wanɛ i̱ Lat Jɔr banɛ cɔl i̱ Lɔw. Mi wä Nuäri diaal nyuur banɛ ni ri Bor Cär. Kä kɔn kuay Ŋundɛŋ. Kan ji̱ rual gaat wuror. A köpɛ weth a jɛn cieŋ mi te buɔ̱m. Ca kuära la kuam. Dina jɔ ca go̱r a kuära. Ar wi̱i̱ dual weth a kuära. Marial Benjamin a kuära. Nyawar Ruɔt bi diɛt a kuära. Liɛŋ amɛ bi tuɔɔk tɛm. Welcome. Honorable Nyadakol Akuaran, Jinub Lul Akuaran. Emma on the beat. Nakuma Cat Music, K on T. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal, malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia kɛnɛ yɛn diaal kä nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔ pali piny. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔ pali piny ta̱a̱ kɛ thur ti gɔw ti nööŋä raar ciötdä cua la General Nyandɔw Pal. Ala kuäär Division 20 kä social media. Ay ɣöö bi̱i̱ ba. Bia raar bia liɛŋɛ nɛ bɛ. Nyuur gua̱a̱r mi ti thi̱n mi ti gul gul jɛ rɔɔdu. Nööŋä ni yɛ message in ci tuɔɔr rɛy gan Bor cäär, Bor in cäär, Bor lɔɔkä pa̱ny. Ala thi̱i̱kdiɛn kɛ gaat Nuääri diaal. Cɛ nuɛɛn kɛ Bor cäär ni wäärun tɛkɛ thaak ni da̱ŋ rɛw rɛy ko̱r mi ka̱n mëë ɣɔr rɛy täkädiɛn mëë kua ko̱r i̱ tuɔɔk. Ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ rɔm kɛ kumɛ South Sudan ciɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ gua̱a̱th i̱ duŋ ti̱i̱t ɛnan. Nööŋä ni yɛ message yɛn nɛy ti naath kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö gua̱a̱th mi a ben i̱ bikɛ bä raar kɛ ka̱a̱cnikiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia kɛ ka̱n tin ɣöö bia kɛ gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö kɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Ba yɛ thuɔ̱k kɛ ruac ɛn täämɛ kɛ gaat kɔn kä kɛn go̱r kɛ jɛ kɛn in ɣöö jɛn ba bä raar. Ca yɛ ner ɛ gaat kɔn diaal tin kɔn kɛ cɔal kɛ dee Bor la dee Bor ɛ pak nya Bor jiök. Jɛn cɔk yɛ ner kɛ malɛ kä ner kɛ yɛ bä general kɔn diaal ca wee wä raar ji̱n jɔwda. Mi nööŋä raar jɛ nɛn. Ci ko̱r cɛ nyieny ni ma wäärun ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ nyieny kä jɛn cɛ nuɛɛn kä thok duel kɛl ra. Wecdä pa̱nyä yɔk. Wecdä ma, wecdä mi di̱i̱t, wecdä mi gärgär. Jɛn cɛ duɛɛt kɛ duɛɛt mi di̱i̱t kɛ gaat da̱k rum jök. Kän da̱k rum jök ɛ nhöcɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ yuay yɛ dan ɛ rɛw kä kɛ kɛ. Mëë rɛw kä kɛ kɛ. Ca ka̱m raar ɛn täämɛ yuay bi̱i̱ ba. Bo̱o̱r in ca̱r jaarɛ yuɛɛ ci yuac cɛ pɛɛn. Ci yuac cɛ pɛɛn kä ja̱ŋ jaak wurä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dhɔr in cɔal kɛ. Ɛ ri cieŋ yuɛɛ nan in dɔ̱ŋ dee kulɛ jak kɔ ba maak kɛ pi̱w thi̱n tɛɛr rɛ̈t piny. Tha̱a̱ŋ dee yi min ŋiany kɛɛliw jɛn jaak kɔɔrɛ. Ca nɛmɛ ca kulɛ lar inɛ. Kɛ gua̱a̱th in duŋ ti̱i̱t inan min ci nɛɛkiɛn tin tɔrɛ te kä Pathai tin jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Ala gua̱a̱th in te kua̱rkiɛn diaal tin ala kua̱r deecnikiɛn tin ca la̱th tin ko̱o̱kɛn diaal ca kɛ la̱th kä Pathai. Min ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ bi nɛɛkiɛn ɛ ti̱i̱ ca kɛ joc. Ciɛ ci ko̱r cɛ di̱t kä nɛy ti̱ti̱ tɛkɛ cam mi ca lat ɛ kɛn mi go̱o̱rä bia liŋ kɛ ɣöö kɛn mi kɔ bä raar i̱ yɔɔ. Cuarɛ guic ji̱ dɔ̱ŋ cɛ tiam ni kɔn nɛmɛ mi ca rial kä ji̱kɛ kä wiaa, aleluya. Ala Kuoth jak kɛɛl kɛ Nuääri kä jɛn cɛ rial kä puc ɣöö Lɔw Nuäärɛ jɛn thi̱i̱k nath. Kä lat ɛnan a lat kɛ gaat ti kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ a lat mi lat kɛ kɛn kɛ päl piny kä ba yɛ make proud. Min cɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛnan ala ɣöö min ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ca kä gäŋ ɛ juɔc kɛ kɛ kä yuay. Ci kɛn nɛɛkiɛn kɔn te rɛy dhuaar ti ti cuël ɛ wi̱i̱ pämä dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ala nɛy ti kɔn te cuël ɛ wi̱i̱ pämä ti ca rɔ moc kɛ män da̱ŋ wäl bäkɛl ti ca go̱r rɛydiɛn kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛ ɣöö ba kɛ yɔ̱a̱n mac ɛ gaat Bo̱r cäär kɛ ɣöö kɛn ŋa̱ckɛ jɛ te män te kɛ rɛydiɛn wa ba män ba kɛ nä. Kä palkɛ kä kɛ tet. Cikɛ ka̱a̱c raar ala ɣöö cikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ muɔ̱t tɔt ni ɛn däär lɔɔkä mi ci lɔ wä ŋa̱c. Ɛ ɣöö jɛn i̱ ca dee wä duec kä muɔ̱t tɔt kɛ yɔk yuɔk ti kɔn ca wee ɣee. Kɛ kɛn liac Ŋundɛŋ tëë ci Ŋundɛŋ kä la ɣöö gaat Bo̱r cäär tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ history. Ca wee jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn liac Ŋundɛŋ tëë ci Ŋundɛŋ kä lat ko̱r kɛ kɛn kua̱r tëë lat kɛ ba thɔ luaak. Ca gaat ti kɔn te waŋ ko̱r ca kɛ jiök kɛn raar rɔɔdɛ ci wany nɛmɛ di̱n jɛn. Nɛmɛ mɛ te kä yuac ɛ di̱n jɛn ko̱ jɛn min ŋa̱thkɛ kɛn ala ɣöö jɛn Jubɛ min an kɛɛliw. Ca Jubɛ käp. Bi̱i̱ ba. Ca Jubɛ käp. Ca Jubɛ cu dääk kɛn gaat Bo̱r cäär cikɛ biɛt ni kɛ biɛtdiɛn min ruac kɛ mäc dhɔr mi cɔal kɛ i̱ muɔ̱t tɔt ɛ kɛn. Ci kɛn a jiök biɛtdɛ bia wee liep. Palɛ kɛ kɛ wä kä muɔ̱t tɔt kɛ wä kɛn kɛ kɛn lia̱a̱y. Cɛ ji̱ guɔ̱r wä ku pay thɔ luaak. Kɛn diaal kɛn a Makal Kuɔl ni tëë kɔn tëë kuɛɛr ruac cieŋ ëëdan kɛ kac i̱ ca kɛn a. Nɛy tëë kɔn tëë ruac kɛ go̱r kä ɣöö jɛn i̱ ba ko̱r ba tɛr kä social media ci kuäär Division 20 cɛ bä raar ɛ täämɛ. Ɛn ɣöö canɛ bi tekɛ 3 days a ka̱n funeral Makal Kuɔl kɛnɛ general i̱ diaal ɛ kɔn ɛ ka̱n ɛ la̱t. Ca kɛ päl wä rɛy mi wä yɛn ɛ wä liŋ i̱ yɔ bikɛ gua̱a̱r i̱ ca dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱ di ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ I̱ cɔal kɛ mɔtɔr i̱ ca käp ɛ kɛn ca käm ni jɛ kɛn. Min ca ŋa̱c ci kɛn duɔ̱ɔ̱p in ca̱r lɛl ala Ŋundɛŋ highway. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p in ca̱r ci kɛn ɛ lu̱k kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ba ko̱r kulɛ däär dɔ̱ŋ bi na luny jɔw bat kän gaatkun luny jɔw. Ca Jubɛ la Jubɛ town ɛn te rɛy lɔɔkä ca dä. Ala ɣöö ɛn tämɛ mɔ kulɛ la̱r yɛ yɛn nɛy diaal in kɔn ti te wanɛ mɛ nɛ kä diaal in ka̱pä. Kuäär Division 20 mi ca bä raar mi lärä yɛ ɣöö yɛn wiaa haleluya kä pamɛ thokdu lul. Ci duran wä thi̱n kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Lär in bä kulɛ kam yɛn tämɛ yɛn gaat Bor cäär ti kɔn in te kɔɔr yɛn. Kɛ ɣöö min cɛ tööl in duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ min cɛ tööl in tämɛ jɛn cɛ tööl wɛn i̱ gua̱a̱ ŋäcni jɛn ɔ. Min cɛ tööl in tämɛ a duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɔ wëë kɛ jɛn kui̱ nan i̱ ciakä juɔc thi̱n ɔ a wa tëëkɛ nɛy ti ca käm ɔ da̱a̱k ɣöö ba pathai kulɛ guäl ɛ kɛn. Ala nɛy tin tɔɔt tɔ kɔn in te gua̱a̱th ɛnan in cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Duk. Dhɔr in cɔal kɛ i̱ Duk. A wa ca dee dee ca moc ka ɣɔɔ dak kɛ gua̱a̱th in tɔɔt nan ca jiök ka̱ny ni raar. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ bɛ cop kä Ayod. Yɛn gaat Pul Wäär mi lo̱k yɛn ɣöö bi mia̱a̱ wanɛ mɛ lar. Dee yɛ mɔmɔ yɛn ɣöö nyɔk jak kɛ ɣöö bɛ cop ala ɣöö bɛ min te rɛy lɔɔkä moc kɛ dap a gaat Pul Wäär bä min te wi̱i̱ tuɛŋädɛ lar. Kɛ ɣöö ŋän tɛmɛ ruɔŋä ni jakä yɛ. Duŋdɛ ɣöö cä jɛ go̱o̱rä bi na rual kä cä jɛ go̱o̱rä bi community. I̱ bi wur jɛ ŋa̱ bɛ pa̱a̱th gaat Pul Wäär. A wa tëë kɛ dee mi a ben kä Duk. Dee yɛ mɔ cuarɛ jɛ lɛ jakä bɛ ben kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ lia̱a̱y kɛ kɛn ji̱ guɔ̱ri ji̱ guɔ̱ri kɛn ci wä rɛy. Palkɛ kɛ wä rɛy kɛ tëë lo̱o̱m a bi luur ruac bä raar ɔ. Ɛ bɛ yɛ bä jiök ɣöö tekɛ ɣöö kɛ ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ wec mi ca käpä kɛ ŋut ɛ kɛɛl biɛtdɛ ni kɛ biɛtdun. Kä lar ni ɣöö aleluya. Bo̱o̱r in ca̱r bo̱o̱r lɔɔkä wec gua̱n Nyandɔw pal wec dak kɔn gaat din a igɛ kä wec gua̱a̱r i̱ pa̱ny wec in te Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ thi̱n. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ General Wutɔ̱ɔ̱ŋ Liɛk kɛ nyaadiɛn ni Mary Yaŋ Dɔw kä Division 20 kä social media. So ŋän ba raar tämɛ wä la̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛ nan ci rɔ lan ɛmɛ wec gua̱a̱r. Kɔn canɛ ruac kä ɣöö te ŋo̱o̱di la ken Mun Lual. Mun Lual ala dee dee mëëdan ëë ca kulɛ la̱th thi̱n kɛ ɣöö ɛn Jubɛ kɛɛliw ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan bä ni ŋäraar kɛ ɣöö jiö yɛ Jubɛ cɛ pɛɛ. Ɛ jɛn Jubɛ ɛn ɛmɔ. Ca Jubɛ joc. Ala Yuay Tɔɔn mun köl mun da kɔn gaat in ɛ gɛ kä pa̱ny ala lɔc lɔɔkä. Mun gua̱a̱r dɔɔn aminan. Mun ɛnan mi ci da̱k yɛn mi cɛ nyuur thi̱n ɛ jɛn wec in la duɔl kɛ duɔl in lɔɔkä thi̱n. A jɛn dhɔr in la gaat in ɛ gɛ kä diaal la ka wä thi̱n mi tɛɛ mi la̱t kɛ kɛn ba wee wanɛ mun köl. La rɔ̱diɛn i̱ cɔal kɛ ba wee gat di nääi, gat di nääi bikɛ wä nyuur mun i̱ köl. Mi ca yaŋ ni mun i̱ köl. Thilɛ gat lɔ̱kä mi la ri̱i̱r rɔɔdɛ ci mun i̱ köl. Cɛ pɛɛn ɛ la ɣöö mun gua̱n Nyandɔw pal wec gua̱a̱r ba̱ny. Tämɛ te ni gaat wec te ni kɛn thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Yuay Tɔɔn ɛn tämɛ te ni gaat wec te ni kɛn thi̱n. Kɛn tëë kɔn tëë ci bɛ rɛy kɔn wan diaal i̱ Jubɛ pɛɛn wec gua̱a̱r bi̱i̱ ba. Kɔn Division 20 la̱tdan ɛ banɛ la̱t ɛ ɣöö ja̱l na kɔn ri̱kiɛn. Gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɔ. Gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɛ bi ŋä nɛn thi̱n ɔ. Hey, a liak tɛ cä. Kuoth da kɔn gaat di nɔy gɛkä. Kuoth nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɔ läni ma läni ma luŋ kɛ läni. Ci käk tööl, käk cɛ tööl. A jɛn thuɔ̱k kä mɛ bä la̱r yɛn ɛmɛ kɛn bikɛ bä raar ba den. Ba la̱r ca wa̱a̱t käp. Ba ŋulɛ nɛy ti kɔn ci wä kä wa̱a̱t kɛ kɛn dee ca pal cuël kɛ kua̱r go̱r kɛn ɣöö bikɛ ben. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ ben. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ ben. Kä go̱r kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ pɛn in gua̱a̱mɔ. A jɛn gua̱a̱m ca rial kä kɛ tekdiɛn la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛn ɛmɛ. Cäŋ bikɛ wä bɛ raar ba den. A jɛn jɔwdan ɛn ɛmɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ci gaari ŋä jiök kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ gua̱a̱m mi tekɛ rɛy köör kä ti thil kɛ internet ca ŋä jiök ɣöö luɔ̱k do̱r. Ba raar kɛ kui̱dun ɛn täämɛ. Ɣöö lar jɛ yɛ ɣöö mun in köl mun gua̱a̱r pa̱ny. Wec in di̱i̱t ala wecda kɔn nuääri. Dhɔra kɔn nuäär bil. Wecda min di̱i̱t ɛ go̱r kɛ kumɛ ji̱ nöbɛ thokdan thi̱n. Wec in ci gaat cikɛ pi̱i̱th thi̱n wec in bum ji̱kɛ. Mun in köl jɛn ɛn täämɛ te ni gaat nuääri rɛydɛ. Te ni gaat nuääri rɛydɛ. Ɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar ɛmɛ tɔɔt ɛmɔ. Yio̱o̱ ni kɔn ɛ ɣöö luɔcni thi̱n ɛ ɣöö banɛ Kuoth jiɔ aleluya. Gua̱a̱th ti thi̱n ɛmɛ ti gulgulä. Jɛy wi̱du. Cɛ miɛc, cɛ miɛc, cɛ miɛc kän ɛmɛ i̱ miɛc ka̱n ɛmɛ tɛɛr ɛn ko̱r ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ jɛn Jubɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn Jubɛ ɛmɛ ci ben gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn pa̱nykiɛn lo̱k kɛ jɛ puc ɛ ɣöö ba kɛ ŋa̱ŋ ca ɣɔ̱n. Kä kɛn kɛ kɛn kɔn wan a ta̱a̱ kɛ kɛn. Kui̱ kɛn ɛ ɣöö puɔ̱ny nɛ bo̱o̱r in ca̱a̱r. Bo̱o̱r lɔɔkä thär jiɛn gua̱n nɔɔni kɛ ti kɔn ŋa̱m a tepɛ kä jɛ. Jɛn jiɛc lɛ gua̱a̱m mi ci gat cɛ to̱o̱c thi̱n kɛn diaal tekɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ bitdä. Mi wäkɛ wä jiɛth rɛy yiër yuaal la mun gua̱a̱r dɔɔn ɛmɛ naan la yiër Kuɔth ɛnaan. Yiër Kuɔth ɛnaan mi wee wä, mi wäkɛ wä jiɛth rɛydɛ. Ca wee gaat in a i̱ ciaŋ wä liŋ ca wee yiëk guɛ ka yiër. Ca wee kua biɛt ɛ bia wee liŋ ɛ luuth diaal wäkɛ delikiɛn. Cukɛ wä kä delikiɛn gaan maar mäc ka̱n. Cu dhɔl maar mäc ka̱n. Nyiman wun ti buɔ̱m buɔ̱m. Cu gaan maar mäc ka̱n. Cikɛ nyɛn kɛ kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r rɛw. Pen kɛ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bɛ tekɛ mɛ bi wä li̱w rɛy däär wec kä Yuay. Min moc na ko̱r kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r rɛw. Ɛ pen kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bɛ wä tekɛ mɛ bi wä li̱w kä däär wec kä Yuay. Cua kɛ kuɔ kɛɛl rɛy yiëër. Ca kɛ kuɔ kɛɛl rɛy yiëër. Ala ɣöö kɛ rɛy ti kɔn ti rɛy yiëër kä Yuay. Ca kɛ ker kɛ jɛ kä gaat jani. Wec ra ɣɔn gaat dinɛ kɛ kä. Cɛ ba. Ŋän nyɛ dilä. Wec ra kɔn gaat in a yɛ gɛɛkä Division 20. Bia raar yɛn diaal bi̱i̱ ba. So ruac ɛmɔ jɛn ɛnɔŋ ɛ raar. Gat nya diɛt ɛ kuɛ ba raar yɔk kɛnɛ kumɛ dee cikɛ wä kä wa̱a̱t wiaa kä wa̱a̱t lakin kɛ lia̱a̱. Kɛ lia̱a̱ ɛ la̱r ni yɛ thuɔ̱k yɛn ciɛ maar diaal kɔn la yɛn mi ca mi ko̱ kɛn kac la lɛl kɛn ni jɛ piny. Kac diɛn ɛn ba latdɛ kɛn yɛ gua̱a̱ bikɛ ruac thi̱n ɔ wä kä yɛn ɛ wä liŋ ciɛ wä ka̱n yɛ la la̱r mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ŋän mɛ nan dee ba raar kɛ jɛn dee report dee bɛ lat bat cɛ pa̱k. Ta̱a̱ li̱p ni gua̱a̱ nan tämɛ mɔ nɛn yɛn ɛmɛ ni pa̱ny pi̱i̱ni ca̱r ka̱n nɔn ma̱a̱th ni wä run. Kɛ ɣöö ta̱a̱ palä jiɛ ɣöö kuoth wec ɣöö ji̱n ɛ. Ko̱r ɛmɛ jɔɔk diaal tëë kɔn ɛ ya nän kɛ 2013. Cä kɛ jiɔɔr ɛn raan kä yɛn jɔɔk diaal gueyɛ. Ciɛ mɛ ca jɔɔk ɛ pan kuany ɛ kumɛ thil pä. Yɛn jɔɔk diaal tëë ca näk ɛ thil pä kiɛr mɛ ya di̱t bia raar ta̱a̱ nyuurä. Ni mɛ nan ta̱a̱ ruac kɛ jɔɔk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn täämɛ bä rɔɔdä kuɔ ma̱a̱th pi̱w. Yɛn nɛy diaal kɔn la ji̱ report ɛ bä kuɔ bä raar bä ni ŋän kɛ celebration. Kɛ ŋän ca ŋä da̱a̱ wi̱i̱ mɛ pɛl ji̱kɛ kä ŋɛɛny ji̱kɛ. Thilɛ mɛ deŋä mɛ jakä puɔ̱c kän gaat maarä jakä puɔ̱c kän cɔw wäŋä jakä puɔ̱c kän gua̱a̱rä ŋä jakä puɔ̱c ŋän nyɛ dilä. Social media banɛ da̱n ni piny. So jɛn nanɛ ben ŋä raan nɔmɔ yɛn ciɛ maarä kɔ diaal min ci miɛ jɛ jɛ nɔmɔ kä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn diaal yɛn nɛy ti 1200 tɔ̱tɔ̱ ti gui̱tɔ. Nɛy ti 100. Nɛy diaal tɔ̱ ti gui̱tɔ kuɛ cia ni yɛn diaal a cup ga̱thni kɛ ko̱ jɛn yɔw wä bɛ raar kɛ ka̱a̱cnikiɛn ba wek yi thuɔ̱k. Dhɔran kä yuay tɔ̱ɔ̱nɛ tekɛ thi̱n. Ci gua̱a̱dɛ cɛ cop kɛn cakɛ dee yɔ̱a̱n mac ɛ walɛ. Dee kɛ päl ɛmäni ni cäŋ kä dee kɛ päl ɛmäni ni cäŋ kä bädäk ciɛ cäŋ kä bäŋuan. But mɛ cikɛ kulɛ wee kac käraar ɛ wäkɛ kä ɛ wäkɛ wi̱i̱ di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka luath thua. Hey! A kɛn ɛ wäkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc kuec ɛ ŋɔa gaat ma ja̱a̱ŋ ti yɛn tɛm ŋa̱c yɛ kɛn. Wur mi cɔal i̱ Salva cɛ yɛ ŋa̱c ɛ wee a lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ma mänkiɛn ca yɛ ŋa̱c cɛ yɛ ŋa̱c. I̱ jɛn ɛ kac ɛ raar derɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc naan jɛn ɛ dee wur wä thi̱n kä dee gaat rial cuëëc tekɛ rɛ juaacni. Kä te gaat rial cuëëc tekɛ rɛ juaacni. Min ci gaat rial cuëëc ku lo̱k kɛ nyimandiɛn i̱ nyaadin ɔ. Ɛn tämɛ bal nyääl ca cam ni juaacni. Bal nyääl kän ɛ kueer. Bal la bal nyääl wäth in jiääk. Wäth in jiääk gat in jiääk ni jɛn ɛ lo̱k. Bal nyääl kän ɛ ni kueer. Ben tɔ̱tɔ̱ kä yuaydɛ ca ka̱m näk kɔ mi cal kɛ kädi. Cal kɛ diɛn ti kɔn cal kɛ kädi. Ala ti kɔn cal kɛ kädi. Ca ka̱m näk diɛn kɛn kua̱rɛ kɔn ci wä. Ala generally cal kɛ generally, yes. Ca ka̱m näk generally. Ala generally diaal kɔn. Ca ka̱m kɛ bi bal kɛ kuɔ kɛl bal i̱ nyän ja wen ɛ bɛ wä kuɔ nä. So jɛn ala ri yɛn ɛmɔ wec gua̱a̱r thilɛ mɛ lat kɛn jɛ gɔl ŋän bä ni ŋä raar kɔ jiɔ yɛ wä ci dhɔran. Dhɔran cɛ pɛn te dädan yuay tɔn yuay kɔt. Yuay kɔt ɛ dhɔra. Cɛ pɛn dhɔran te mɛ pa̱nykiɛn. Bi tha̱a̱ŋkiɛn kac kɛ kac wee yɛn Pajut ba rɛ̈t piny. Dhɔr cɔl ŋa̱t kä ciɛ Pajut, Pajut ɛ ciɛ dan. Dhɔr cɔl Duk ba wä rɛ̈t piny ɛ kɛn. Ɛn ti kɔn in guay kɛ na ti bee gaat Puɔl Wäär cɛ ri mɛ yɛ la̱r yɛ. Gaat Puɔl Wäär ta̱a̱ mi rɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ɣɔn ɛmɛ tha̱a̱ ro̱o̱l ɛ kɛ yɛ. Cuarɛ jakä ba ŋuɔl piny. Cuarɛ jɛ jakä ba ŋuɔl piny mi wä tärä wä cop. A bikɛ cop a bia mëë cäŋ ëë nyɔ. Gaat Puɔl Wäär bä rɔ̱ŋ rɔ̱ŋ ɛmɛ ba ŋuɔl piny. Kɛ cäŋ ɛ dan cu yɛn a räp kä social media jiö yɛn a ci Makuac ŋɛɛny. Kä Makuac mi woc ni rɔɔdɛ rɛy duɔ̱p kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kulɛ wee cië man ni nuɔ̱ɔ̱ri kän ɛ kac ran. Kɛ duŋ mi ci Makuac kac ran cäŋ ɛ dan kän ti̱ti̱ cakɛ dee bɛ nä wi̱i̱ mɛ tämɛ dee kɛ wä nä dhɔr Puɔl Wäär kɛ ca lat bä kɛ Ŋundɛŋ. Ci Ŋundɛŋ ɛ lat wä tɛl liɛcdɛ ba nä dhɔrun. Cu yɛn kulɛ bä jakä ba bä kɛl kä wa̱a̱t. A cia bä go̱rɛ bi Makal Kuɔl bɛ li̱w ni kä wa̱a̱t kä dee wä nä ni dan ɛ thɔ̱ŋ i̱. Ɛ dee yɛn ni yɛn. Mëë ci ɛ pal ben kɛ wä cua dee cu yɛn dee duec kä nhial ba yɛn cuarɛ ŋa jakä bä ruac. Gaat Puɔl Wäär ŋa jakä bä ruac wec gua̱a̱r Nuäär ɛ kɛl. Nuäär unity cɛ ben. So jɛn a lar kɔn a bä rɔɔdɛ ku ga̱r a rɔɔdɛ wa ma pi̱w. Cä li̱w ɛ rɛw. Rɔɔdɛ wa ma pi̱w kä jiɔ Kuoth dee malɛ. Kuoth dee aleluya. Kuoth dee aleluya. Kuoth dee kɔn Nuääri. Aleluya. Thank you Kuoth dee. Ko ci nɛy kam, ci nɛy kam jiö tɔ. Kuoth ci lɔcdä tɛɛr gua̱a̱r ko ci nɛy kam jur tɔ. Gua̱a̱r general i̱ diaal tɔ ci cop gua̱a̱r cikɛ cop thi̱n ɛ gua̱a̱r a thil kɛl ma kac. Kuoth wecda cakɛ ji̱ kam, cakɛ kam ji̱. Ko ku kɛ tɛm a kä kua ŋuɔ̱tdɛ ba kä ku ŋuɔ̱tdɛ ba wuɔth kiɛ la̱thni wi̱c jiaath ciek kɛ Majuda. Mi ci ga̱a̱dɛ te rɔ̱diɛn kuɔ̱l lia̱a̱ Kuoth ci lɔcdä tɛɛr kɛ mi ci la̱tdɛ walɛ. Bä ku wä maakɛ pi̱w te ma aleluya Kuoth Nhial. Ci la̱t tɛɛr lɔcni wi̱i̱ kɔam kuäärdu. Amen. Ci lɔcdä tɛɛr ba̱a̱y.